Аетнографиатә парк Аԥсны Мгәыӡырхәа ақыҭа мҩаду азааигәара иҟоуп. Ари аҭыԥ иаҩсуа дарбанзаалак харантә акәзаргьы илаԥш иҵамшәар залшом ашәаԥыџьаԥ ирыгәҭылақәоу аԥсуа гәараҭа асахьа. Акәасқьа, аԥацха, амҳара, иара убасгьы егьырҭ анхамҩаҿы аԥсуаа рхы иадырхәоз аргыларақәа, аԥсуа инхашьа-инҵышьа, иԥсҭазаашьа, ублала иубартә еиԥш алшара узаатуеит ара. Раԥхьа ашҭа ҭбаа ушынҭалазҵәҟьа иуныруеит ҳмилаҭтә цәаҩа аҟазшьақәа. Ҳара аҭыԥ абаразы раԥхьа ҳамҩахыҵит ишаԥу еиԥш аԥсуа кәасқьахь. Иара музеик аҳасабала ахархәара аиуеит. Араҟа еизгоуп ашәышықәсқәа раԥхьа аԥсуаа рыбзазараҿы рхы иадырхәоз амаҭәахәқәа. Амузеи аиҳабы Илона Кәыҵниаԥҳа лажәақәа рыла аекспонатқәа еизган ҳтәыла ауааԥсыра рҟны. Акәасқьа иахьынӡалшоз ала ирҭбааны иргылоуп. Знык ала ирацәаҩны ауаа ҩналартә еиԥш, ирбо-ираҳауа макет ҳасабла акәымкәа, ииашаҵәҟьаны, напыла иахьысыр ауа, итәар ауа, нас акы иакьысыр ауа, мап ҳәа ҳамҳәо, абас еиԥш иахьынӡалшоз ала еизаҳгеит амаҭәарқәа. Амаҭәарқәа рызегь еиуеиԥшым Аԥсны араионқәа рҿынтәи, еилых еилаҵа ҟамҵаӡакәа. Раԥхьаӡа иаҳхәақәазгьы ыҟоуп, аха ламысла иуҳәароуп, иҳарҭаз шырацәоу. Ара иааины иҟаз збаз ауаа даараӡа ирацәаҩуп, зыԥсы еиҟәганы, згәалашәара еиҟәганы иааганы абра изыргылаз. Хымԥада, аекспонатқәа еиҭашьақәыргылоуп, иҟоуп шәкы уи инеиҳаны изхыҵуагьы. Арҭ аамҭа акыр иаркарахьоу амаҭәахәқәа ирымоуп досу рхатәы ҭоурых. Ашәышықәсқәа раԥхьа знапы ҟазаз аҭыԥҳацәа еиқәырҵон зегьы. Еиуеиԥшым ампахьшьқәа, ачабрақәа, ацәарҭаларшәқәа. Ҳаамҭазы урҭ рҩызцәа амаҭәақәа инханы измоу маҷуп. Еиҳа иџьашьахәу абар абра иаархәо амҳәыр. Абра иаархәо, абраҵәҟьа иарбоу аамҭа ари Аԥсны хазы игоу ареспубликаны Асовет Еидгыла ианалаз аамҭа ауп. Исыздырцәом сара, уаҳа иҟоума џьаракыр аҭаацәа абри аамҭа иаҵанакуа араритет ахьцәырырго. Абри изтәыз аԥҳәызба Чкотуаԥҳан, лмаҭа абра ҳара ҳҿы аус луеит, апроект далахәуп, акыраамҭа дҳазкылԥшуан, аха нас ҳагәра лгеит, гәыкала ҳшазыҟаҵәҟьаз анылба иаҳзаалгеит. Аҽныҵәҟьа иахәҭаз аҭыԥ азылхны абра иҟаҳҵеит, иара анапгьы ухнахуеит, ари амҳәыр закәу ануҳәалак иаҳагьы ахә шьҭыҵуеит. Абиԥарала еимырдоз ахшара данилак аҭаацәараҿы изларааӡоз агара еснагь аҵак ду аман. Амузеи аҟны иаҳбаз агара аҭоурых еилкааӡам, шаҟаҩы ааӡахьаз изтәыз, аха иахьа ауада ырԥшӡо ишахәҭоу еиԥш ирхианы игылоуп ара. Иара аҭоурых хәыҷ, сара издыруа аҭоурых шыҟоу ала, абас игылазар ахәҭоуп ҳәа ҳаӡбеит. Баҭал Џьапуа иԥшааит амҩаҿы. Иара ахатә ԥсҭазаара иацнаҵар аҭахызшәа, аӡәы изыԥшызшәа, хҭыск иазыԥшызшәа, амҩаҿы игылан абас ахала. Аԥсуа иашҭа зыҟалом аԥсуа ԥацха ада. Амилаҭтә парк андыргылоз хымԥада уи азԥхьагәарҭеит. Иара аҩныҵҟа ишахәҭоу еиԥш ахәышҭаараҿы амца еиқәуп, уаҟа икнаҳауп архнышьнақәа. Аҭыӡқәа рҟны икыдуп аихақәа, аҳәызбақәа, урҭ рахьтә иҟоуп акыр шықәсқәа зхыҵуагьы. Урҭ ҳаамҭазы апарк иарҭеит Аԥсны ажьицәа рхеилак. Араҟа ирацәоуп акыр шықәсқәа шьҭахьҟа ухьазырԥшуа, ургәылазхало амаҭәарқәа. Амилаҭтә парк ашҭаҿы улаԥш иҵашәоит ҳаамҭазы иуԥымло анкьа ҿыц аҭаацәара иалалаз ахьынхоз амҳара. Апарк ҭыԥла 10 гектарк рҟынӡа адгьыл аҵанакуеит. Иара аҩныҵҟа иҟоуп аԥсшьаразы аҭыԥқәа, иҟоуп акрыфарҭа, аԥсуа чыс мацара агьама убар ахьулшо, аҽықәтәашьа, ахыци ахәымпали ала ахысшьа иахьыддырҵо. Иара убасгьы амҿлыхи анышәаԥшьи ирылхны еиуеиԥшым амаҭәарқәа ҟарҵоит ара. Апарк аҩныҵҟа аус ауеит ажьирҭа. Ари аҩыза апарк Аԥсны аартра аидеиа изцәырҵит Мзауч Ԥлиа. Анаҩс иара адгылара ирҭеит аҭоурыхи археологиеи анаукеи знапы алаку ауаа. Иара иажәақәа рыла, ари аҩыза апроект аԥсуаа ҳкультура, ҳқьабз, егьырҭ амилаҭқәа ирдыруа аҟаҵаразы акыр ицхыраагӡоуп. Хықәкыс имоуп амилаҭтә парк Аԥсны адунеи зегьы еицырдыруа аҟаҵара. Мзауч иааигәара игылаз Баҭал Џьапуа, Ҭемур Ӡиӡариа, сара, иҵегьы аҷкәынцәа ари апарк аусура ҳалахәӡам. Ҳара ауаҩы игәы иҭаз анеилаҳкаа, игәра ҳгеит, ҳаԥсынра азыҳәан ихадараӡоу аус дшаҿыз анаҳба, ҳаивагылеит ауп, дасу зегьы иҳалшо, нас ҳара дасу хырхарҭак имоуп изанааҭ ала, абраҟа иаҳбеит зегьы, ҳара ҳаԥсынра азыҳәан, ҳҿар рааӡара азыҳәан аԥхьаӡа ргылан, сара исҳәар сҭахуп, нас, занааҭла сахьырҵаҩу азыҳәан, аҿар рааӡара азыҳәан аҵакы ишдуӡӡоу. Избан акәзар, ҳарҭ иахьа шәҟәыла, быжьшәыла ашкол хәыҷқәа идҳарҵо лабҿаба иахьа ҳаԥсҭазаараҟны уаҩы имбо иҟалахьеит, уи аглобалтә процессқәа адунеи аҿы имҩаԥысқәа роуп. Иҵегь аамҭа цацыԥхьаӡа абри зегьы аҭоурых аҿы иаанхоит, иаҳцәыӡуеит азыҳәа, иахьа абраҟа иҟоу ҿырԥштәык аҳасабала, практикак аҳасабала ашкол хәыҷқәа инадыркны, ҳҭоурыхи ҳбызшәеи зҵоу ҳастудентцәа рҟынӡа зегьы рзы ицхыраагӡа ӷәӷәаны иҟалоит ҳәа агәра ҳгон, убри азыҳәан нас хаҭала саргьы абраҟа сызивагылаз убри азоуп. Шәа ишәҳәа са иҟасҵоит ҳәоуп абри ауаҩы дышцәажәоз. Иаҭаху шәҳәа, са иҟасҵоит ҳәа. Имыргәагәӡакәа, инарҳәы-аарҳәуа, ажәакала, минуҭкала иӡбеит. Раԥхьаӡа ҳанеиқәшәа, ҳанеицәажәа аамышьҭахь сара уаҵәы инаркны аусура салагоит ҳәа ус сеиҳәеит. Адырҩаҽны ашьыжь авидео сзааишьҭит, атракторқәа аусура иаҿын. Абас ауп ҳшалагаз. Аетнологиатә парк иамоуп иара ахатәы программа, иҟоуп иаарласны иӡбатәу азҵаарақәа, урҭ зегьы етап-етапла алыршара ҳгәы иҭоуп, иҳәеит асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Иҟоуп хәҷык инаскьаны игылоу азҵаарақәа, хәҷык иаҳа иааигәаны иҳалшо ҳәа. Убри апрограмма еиҳа иҳалшо ҳәа иҟаз аԥсуа иаӷба ргылара. Ара иҟазҵо данаҳмоу, аха са иҟасҵоит зҳәаз ауаҩы данҳау, Петрозаводск, Урыстәыла, Пиотр Первый ихаан идыргылаз аверфь деревянного судостроения ҳәа иаау, убырҭ иԥшааит, убраҵәҟьа иҿаҳҵеит убырҭ аӷбақәа. Ахсаалақәеи апроекти, асхемеи, ачертиожи зегьы са соуп иҟазҵаз. Схы иҭысымҳәааӡеит, иҟаз аматериалқәа схы иархәаны исырзызҵааз рацәоуп. Ажәакала, абри ахсаала шьақәыргыланы ираҳҭан, даргьы иџьарымшьаӡеит, ари ҟалашьа змам ауп ҳәа аӡәгьы имҳәаӡеит, иароуп рҳәеит, иҟаҳҵоит рҳәеит. Ари аҩыза аӷба иаарласны Аԥсныҟа иаагахоит апроект амаҵ азызуа рыбзоурала. Иаарту апарк аҩныҵҟа убасгьы иргылоуп ԥшь-еихагылак змоу ҳаамҭа иақәшәо абааш. Иара макьана аргыларатә усурақәа аҵыхәтәанынӡа ихыркәшаӡам. Уи аныргылахалак аҭыӡқәа рҟны иҟалоит еиуеиԥшым ҳтәыла азы ихадоу аҭоурыхтә хҭысқәа зныԥшуа асахьақәа. Уаҟа ицәыргахоит аҭыԥантәи аалыҵқәа. Аетнографиатә парк Аԥсны аиҳабы архитектор Рашь Занҭариа иажәақәа рыла, имҩаԥырго аргыларақәа зегьы рҟны рхы иадырхәоит Баҭал Џьапуа иархивтә ҭыхымҭақәа. Ажәакала, араҟа ирацәоуп ҳаԥхьаҟа ҳмилаҭтә культура аӡыргаразы, ижәытәӡатәиу ақьабзқәа рмырӡразы иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа. Аҟаза Ҭемыр Ӡиӡариа иажәақәа рыла, ажьиҩцәеи абџьарҟаҵаҩцәеи рфестиваль амҩаԥгара ргәы иҭоуп. Раԥхьатәи аетнографиатә парк Аԥсны апроект ахы ыҵнахит ҳҭоурыхи жәытәнатә аахыс аԥсуаа иҳамаз акультуреи рмырӡреи, уи аихаҳареи изызҳауа аҿар ирылааӡаны анаҩс ԥхьаҟа анагареи рзы. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.